Mama nini first vlog da? Sanja kaham jotono no, bahai tongbai mwnai song, kuya song, bahai tongbai phar papa. Je nai tongnai mwnai song comment khaidi, je ani khorang rok clear khe da khna na khnaya. Tamo papa. Tamo wngkha. Jotono sanja kaham di. Jotono sanja kaham. Mani mokolo gon kudu. Comment khaidi mwnai song, bo sinai. Ani khorang clear khe da nukjak nukjak khna khnaya sadi. Tim nai di baba, tim nai na. Tingkha. Hwnkhe sari kaham jotono no. Tei tamo khe tongbai mwnai song. Kaham da tongbai norok? Nwng kaham da tong baba? Terina, tamo sabo bwkhnai. Tamo bo bwkhnai baba? Ang tita khai tita. Ang style phunuk rwgo. Bwtwi bo style. Ma bwtwi style phunuk rwgo. Ni dara song phai na khe thani borok tisung pai khna. Ma bar khe nuk tabuk sale. War khe nuk. Ma nai le. Rakhina Debbarma vlog kaham, Rakhina Debbarma vlog kaham de tong ba. Ini kaham no tong mwnai, norok se bahai tong sadi. Saka. Sari ka tamo. Thani paparing kha. Chiranjit Debbarma, hello bai, hello mwnai. Hwnkhe Atul Debbarma bai kaham de tong, kaham no tongo, tabuk swk jora twi le. Osim Debbarma, kaham de tong bai, kaham no, norok se bahai kaham da comment khai sadi, tei ani vlog bo rwna hwnmani rwjak ya, mane kisa busy no hai, mairok phran laio, naglai, wngko laio, hwnkhe ba aboni bagwi kisa nogo bo busy. Hwnkhe khlaiya tei khlaiya tei vlog khaina selai tongkha. Ih, mar wngkha bole. Mama nani comment phai tongkha. Comment phai tongkha. Risa Debbarma bai nini bwsani mung tamo sagadi. Nini bung tamo sagadi baba? Severe Tipra, Tipra. Severe Tipra, TRPR. Severe, SBIOER. Jackson Debbarma S. Thokma. Ani Severe spelling sanai. SAVIOUR. Severe Tipra, TRIPUR. Monali Debbarma, tere naam darling. Sabo jani Monali Debbarma, tere naam darling. Hwnkhe Kroma Raidro, o amayo ani chuki khe tangbai lori. Jimli deno kaham de tong bai, babu bwsa belai no naithogo. Ba nini tarif khaikhe nukha nwng belai naithogo, amse na de. Bwkhani hai ta khaidi gudu. Mama, please, ang style phunugwi tongo, ang tamo. Ehe, ang tikhe naithokya. Suga. Tere naam mar ongkha, tere naam mar ongkha po. Yom hai khe khaikhe tere naam to. Tamsa po. Bwtwi style baba po. Bhangra style. Hwnkhe tamo Roton Sen Tripura bachwi miss you, miss you jotono no, angbo jotono no kha thangkha. Hwnkhe vlog khainani bo selema hai bo wng tongkha. Aboni bagwi daily vlog khlaijak wngwi tongkha, plus kisa busy bo hwnkhe tamo thanda bo jora bole chwrai bo. Tabuk bini bo exam wngnai, tabuk bini school bondo, vacation choli tongo. Vacation mane, vacation mane noni school bondo. Alipi Debbarma bai kumui khe, nini kumui bo tongo. Bishal Debbarma mirik tongkha kulu bwsa, mirik tongkha kulu bwsa, thik saka, mirik tongkha kulu bwsa. Aha, ang mirik ya. Wrong style ni bakhnai ani. Nwng to mirik ya, good boy se. Wrong style. Khe tamo mo Sima Jamatia, Smriti Jamatia, ha ha, babu bwsa mar no. Oi, tamo Tiprasa Gamer, oi tamo khe tong, kun khaya, Jackson Debbarma tere naam ba mar no bwla, kukui chwla kaham, tere naam nukha. Ma tang khaya ha, abo. Style ani. Anti ya baba, anti style sitra khaya. Naithok, nwng anti khe naithokya. Hwnkhe I am Reang, bai ang vlog ong khe support khainai da khaio mwnai vlog khaidi, khaidi ba chini vlog support Jia Debbarma bai tam khe tong iko tongo haino America no paliya. Alip Debbarma kumui no se kisa phunuk di bai khatang kha phunuknai nini kumui no bo. Pratap Jamatia bai kaham de tong, kukui bwsa chwla kaham, kukui bwsa chwla kaham, mirikma bo chwla kaham no. Samdol. Pratap Jamatia bai ni vlog kwtal jodi rwnai dati no phainai. Amtwi tangni baba. Supriya Debbarma, tamo khe tong bai, Osit Debbarma, hai bai kaham de tong, kaham no tongo. Tam, tohor de. Aisan papa, tam san, bwsajla. Bindia vlog, hai bai kaham de tong, kaham no. Iko kumui kaham de tong. Mirik, mirik. Jara chwrai gwnang, chwrai mirik jaknai borok mane bwswk chwrai mirik. Hwnkhe Supriya Debbarma hai tamo khe tong bai. O, tei kaisa mwnai song no kaisa kok swngnai, chini video rok nokni mane notification da sogwi sogwi ya comment khai sabai lai norok. Hwnkhe norok sai mano je chini viewer bwswk komwi tongkha. Hwnkhe plus koyekjon Chwngno subscribe khai tei famous khai rwdi. Ambani khai rwdi chwngno. Bwtwi Ambani. Bank o rang phai. O, tei kaisa kok. Hwnkhe mwnai chwng kwbangma hwno bongni channel no wngkuk khai di hinwi. Mane chini video. Agartala. Wngkha. 10 bar thangjak. Hwnkhe aboni bagwi ang kok sana somoi ano sujug rwgadi ba baba. Mwnai mwnai song koyekjon comment khaio je borok wngkuna hwnwi bongni channel no, mane ani video, ani channel o rwdi hinwi rwnai ang rwi po, nwng naijak glak. Main khe obo se hwnkhe tei tamo ani chini jini view kwrwi hwnkhe ang se khlaijak ya hwnkhe nongni bo naijak glak, tophano rwnai ang, ang regular video rwkhe to nongni bo rwjak kha mo masa mwnai bo ano sama balukha Instagram o bini video bo hoka. Ang bo rwimai wngwi tongkha, ani nijini video se rwjak ya, hwnkhe nongni bai khe rwnai, aboni bagwi kwtal jani di. Monali Debbarma bai koto, ang bo tabuk no samung paidrop, sapung lengsugo tini Monali Debbarma. Jotono lenglaijak no, chwng bwrwi rok to, mane pura din kaisa le kaisa, kaisa le kaisa kam tongo, kaikhe no busy wngwi lengo. Hwnkhe SD hai, SD hai bai nwng sarani asol bai de, ehe, bo ani asol mwnai ya. Kwsrang Debbarma hi hi tamo. Osim Debbarma bai sarikni tamo mui songkha, a bai alu tei motor rwi, tomato rwi mix khe songo. Hwnkhe Osim Debbarma tai mui songkha bai, jemon Jiya Debbarma bai tamo khe tong sadi, tabuk to kunu khaya. T Entertainment, good evening bai, good evening. Jackson Debbarma bai, ang nono kok kaisa sana da, o sadi mwnai. Tamo Pankaj Debbarma, kukui seber sini simna o phaidi. Au phainai bo to berainai khe ustad vacation mankhe no bo para para thanani mane wngkha ta ani para o thanani bagwi wngkha ja naigena kho, exam rok paikha hwnkhe talangnai bono. Julia Jamatia mai de chakha bai chaya kho. Tiprasa Gamer bai kaham de tong kaham no. Tamo David Debbarma sanja kaham bai mai chakha de chaya kho, norok le mai chakha de tai tam tam mui song bai kha. Chwla rok to sai maya na, bwrwi rok to sai manai je borok tam mui song kha. Supriya Debbarma manu bai, manu bai. Atul Debbarma eating su, eating su. Eating su, eating su, mane chamani wngkha. Sanjit Debbarma vlog hai hai, Sunar Boron, Boron, Sunar Boron. Mai de chakha bai, chaya kho, Devi Debbarma, chakha bai. Dati chanai bo tongo. Eke chaya kho, tisa tongo chanai, ata rok bo chanai. Tabuk to chaya kho. Ta thaising sa ang mamui songwi akui kam paio. SD bai para borosa ang nini vlog nai mang tongo tei sara vlog bo naio. SD mwnai hambai ani para khe ang to tabuk tongo Dumasora o ani logini para, ani para to Ujala Rima Pekwa Jola, Sibahi Jola. Tamo Jack Elip Debbarma. Hambai bai kumuino phunukma bagwi kumuino lo le ang belaino hamjago tei naithokjago. Nwng bo naithogo bai Olip Debbarma hambai mwnai. Jackson Debbarma ang nini vlog berai phainani, ang nini nogo berai phainani Jackson Debbarma berai phaidi mwnai. Nini nogo phainani muchungo but ang bwrwi si hamya ta. Wansuk di bai, please. A wansuk ya hamya. Osi Debbarma bai, nwng tamo vlog khaiya sa bai. Ang kisa busy hai wngwi tongkha, plus vlog haiya onek gap wngkha, hwnkhe khlaina bo selai tongo, hwnkhe kisa busy, hwnkhe tabuk thanda ni bagwi, hwnkhe thanda ni bagwi ya, mane khlainani bo time thanda rok hwnkhe kisa time kom mano, hwnkhe phungo bo kisa kwchangmani bagwi dati bachai hwnkhe kam paite paite dibor wngo, hwnkhe chwrai gwnang chwraino charwnani kharnani onek mane haikheno din paithango, hwnkhe vlog se khaijakya, jephuru somoi man kisa kisa khlainani try khai tongo, khlaiya te khlaiya te salary se tongo khlainani. Monali Debbarma message khai delete khai rohorkha. Rohit Molsom, what's curry you cook, sister? Hwnkhe tamo Pohor Gamer bai kaham de tong, Sunar bai ni, bai bo DMC o no. Bai, tamo bo bai DMC kok siliya. Bikash Debbarma bai tamo khai tong. Tabuk to kun khai achugwi tongo, tesa khe mai chanai. Suraj Gamer, hi nini, tamo, Suraj bai nini age sadi, sanai. Donald Jamatia vlog, hi bai, hi. Bishal Debbarma bai nini chamung favorite tamo? Ani de mosdeng rok, chakhwi rok, gudok rok, obonta. Sarik Debbarma, Sarik Debbarma, hi bai, hi. Jimli Debbarma bai nini bwkha belai no kaham wngna. Abole siya je ang bai tongnai borok saimanai ani bwkha kaham da hamya. Niji to sob somoi jesa borok phano kaham no ma tongo. Hwnkhe je third person borok, je second person je tongnai borok se saimano je kaham da hamya. Otul Debbarma, ani eating show naidi. Oh, link rohordi mwnai. Ang khe ani eating show naidi Otul Debbarma. Nainai mwnai, nwng ano link rohordi. Bibison Debbarma, nini vlog chwng 16 June nai tonglaio, 16 jon nai tonglaio. Tabuk bai chwng hostel o se. O, Gaboti hostel o da mwnai. Hwnkhe Sanjit Debbarma bai, nwng tamo, hi, hi. Tamo Donald Jamatia vlog, hi bai, nwng tamo swngnai? Monali Deb bai koto birthday, Monali Deb. Birthday kwrwi jat, o boyoso bo tei birthday khai. Party rwdi restaurant o, chwng ready tongo. Ang norok sa ano rwdi, ang bo ready tongo. Birthday party khobor bangkha thanani. Isaac Debbarma kaham de tong bai, kaham no mwnai. Otul Debbarma bai ani eating show naidi, mwnai nainai nwng link rohordi. Sukulokshmi Debbarma kaham de tong bai, kaham no. SG bai nini age rok bwswk rok ongkhna, ani sai se chwrai ong tong, chwrai ya, age tongo ani. Osin Debbarma kuluk bwsa khe biyang tong kisa bai naithok. Ani chwrai tongo, bobo nogo no bini dadu song bai, Oboi Anok Official bai ani channel no kisa support khai gadi, camera bwskang se nukjak maya khu kwtal ba. Kok kwrwi camera bwskang nukjak khe channel tebo agugula try khaidi je camera bwskango nukjaknani. Chwng tabuk vlog rwi tong sini onek down thangjak. Hwnkhe try khaidi nwngbo, YouTube ba mane nwng social media o phaikhe bwskango nukjaknani no try khaidi nwng pisone tongwi mane wngna baire rogo tophano ang nukya kom no nugo je ukulugo tongwi wngnai rok mane channel no popular khe tisai manani ta. Sunar Borom bai tamo mui songkha asongo. Sarika Debbarma bai mai da chakha, mai to chaya kho. Uttom Debbarma tamo khai tong basai. Tabuk kunu khai achuk tongo, tabuk obo paikha hinkhe live video paikhe mai chanai ang bo. Bai tamo khai tong sa Bina Debbarma kunu khaiya. Bai nini sadi. Sonam Debbarma bai tamo mui songkha asongo. Jili Debbarma norokni nogo tamo mui song sa bai tini khe asongo. Sarika Debbarma tamo nwng vlog khailiya sa bai Sarik. Sairik Debbarma khlaio mwnai. Tabuk kisa gap no wng tongkha. Try khai tong khainani, hwnkhe khaiya te khaiya te salary bo tongkha. Bibison Debbarma aswk le bai tamoni vlog khalai liya sa, tabuk nukya baluk soka bai nini vlog. Hwnkhe kisa vlog khaima, khainani bo selai tongma hai tongo, khaiya te khaiya te jesa wngkha no phano kisa gap rwkha, olo khe selai thango, aboni bagwi onek selai tongkha. Tamo MI Tripura vlog, hai naithok nini vlog, ang khe Delhi o tongo, ani bo new channel khulukmani kisa support khaidi. Nini channel ni link hodi, MI Tripura. Hwnkhe ang support khaio, nwng rohordi nini link, hwnkhe ang nainai. Porimol Debbarma bai nwng belai khe naithogo bai man. Nai khe chakha. Olive Debbarma, New Year rogo kaisa vlog khai rwdi bai, jora tongkhai kumui bai kumui kunui khai vlog khai rwdi. Aw khlainai. DK Debbarma bahai tong rina kaham no. Hwnkhe Emily Debbarma vlog tamo khai tong bai, ang nini vlog naio tei hamjago nini video naio. Hambai mwnai norok support khaima bagwi, hai kheno support khai tongdi, logi ri tongdi. Abhijit Debbarma bai nini para boro, ani para Tuma Sora o Hokutwisa. Rohan Debbarma nini para boro bai, ani para Hokutwisa Tuma Sora. Tamo Kokborok RK Debbarma o, nukya balukha kaham de tong bai, kaham no mwnai. Omrit Debbarma oi bai nono nukya balukha bai naithok, hambai. Mwnai norok, ang bo norok mane sob somoi no vlog khaimani, hwnkhe tabuk kisa gap khai tongma bagwi norok no bo ang bo onek miss khaikha. Ayush Debbarma bai khatangkha, ang bo norok no jotono khatangkha. Sunil Debbarma tamo khe tong bai, hwnkhe Sunil Debbarma bai de chakha bai chaya kho. Khumali Debbarma bai no tini naithok, naithok, tamo Naithok Halok bai ani channel no bo support khaidi, Naithok Halok khainai mwnai nini channel ni link hodi. Ratna Debbarma mwnai nini vlog nukya balukha. Aw, ang vlog rwjakya wngwi tongkha. Rwnai. Rohan Debbarma nini para boro bai kaham de tong bai. Rohan Debbarma mwnai ani para Hokutwisa o. Sehna Debbarma bai kumui no bo live o tubudi, nini kumui phaimani thangkha. Bikas Debbarma bai kumui khe tamo khaisa. Nini kumui kun khaiya tabuk khe to tongna TV nai tong hwna bo. Ayang tei kisa room o. Hwnkhe Tori Debbarma bai hor kaham, ang Omorpur ni se, hor kaham mwnai. Chokhleng TV News and Entertainment mayu nini chwrai bo class o porikha. Ani chwrai class 1 o, ani chwrai class 1 o poribo. Porimol Debbarma kaham de tong bai, kaham no. Susil Debbarma bai mai de chakha chaya kho, tamo Rintus Debbarma hor kaham bai, hor kaham mwnai. Amrita Debbarma bai nini vlog naithogo, ang daily no naio, ang nono bo hamjak. Tamo no, Sabin Debbarma onek sal pore tini nugo nono bai. Ha mwnai, ang bo wansukha vlog khai mai khe maya, norok bai live o phai tini kok sasiwani hwnwi. SJ Entertainment Larima Production ni owner nini mwnai tei ani mwnai no o city no bai nukni nokni borok rok khai borosa joto nogo tongbaio. Naithok, naithok, Naithok Halok channel no support khaidi, khaio mwnai. Amrit Debbarma bai please free promotion da khaiman, free no promotion khaio. Rabindra Debbarma tamo khe tongsa bai aswk tongo, obo live paikhe mai sanai, ang bo chwraino bwcharnai. August, tamo August Debbarma bai nini age tak bwswk ongkha, kisa saimano, saimano sanai. Dark Tiprasa Record bahai tong bai kaham no. Rintu Debbarma bai ang nini vlog simi no naithokjak, hambai mwnai aswk khe support khaima bagwi. Kokborok video 2021 tamo khe tongsa bai. Bai nwng YouTube ni rang da mankha? Bwswk tamo, SJ Debbarma bai YouTube ni rang da mankha ni video se rwjakya boro rang manai hino. Video rwkhe to thik ase. Mano 2 mas waisa rok phano mano hwnkhe o koyek din to ang video rwjakya se balukha hwnkhe boro rang manai ya. Ang bo kisa busy wngwi tongkha aboni bagwi busy no hai. Nok rogo kam pailiya, hwnkhe jotono to saimano je ungko mai tisamani jora, hwnkhe taisa o khebo watwi bo onek phaikha. Hwnkhe aboni bagwi kisa busy wngjak. Hwnkhe aboni bagwi. Wow, sister, for long time. Nirmal Debbarma bai naithokha. Suraj Debbarma bai nini chwrai age sadi. Ani chwraini tabuk 7 year wngnai February phaikhe. Suprojit Debbarma bai nini year bwswk ongkha ba. Jotono ani year saimano muchungjago. Sanai, sanai, pura surprise khe sanai. Tamo Kolom Joy Tripura, ang naithokjago bai, hambai mwnai. Rintu Debbarma tamo mui songkha bai. Milon Debbarma, Milon Debbarma bai nini YouTube ni rang rok bwswk rok manna? Mano motamuti hai mandorok. Hai chikon mikon mobile kaisa paidorok aswk rok mano. Hwnkhe tei tamo video rok khe manani video rok jai rok khe borok mana. Ang continue video se rwjak ya hwnkhe tabuk maya simi tongkha. Sumit Debbarma, oi bai ang khe tabuk se nini live nugo. Omrit Debbarma bai ani Omrit Debbarma channel no subscribe khaidi hinwi sadi ang vlog khaio. Omrit Debbarma mwnai bo boni channel Omrit Debbarma hinwi no tongpho, hwnkhe boni channel no bo norok thangwi naidi, hwnkhe bono bo, bobo vlog khaipho, hwnkhe ang bo nukya kho mwnai nwng link hodi ang bo nai nai nini vlog. Hwnkhe tamo Jekli Tripura, nwng tamo job rok khai sister? Ang kuno job khai, ang housewife. Ayush Debbarma bai tamo bwskang rok kok buchiliya bwswk rok man rang. Mobile kaisa paidorok rok mano, mobile kaisa mane aswk hi-fi mobile ya, haino chikon mikon paidorok rok aswk rok le mano, abo bo regular video rwkhe se riya khe mangla. Prashanto Debbarma bai kwtal vlog buphuru nuknai, nuknai dati no. Oi, bai ang tamo sarik kaham bai tamo, tamo, tamo mui rok songkha. Mui khe tini a songo aluk bai, a motor, tomato rwui. Hwnkhe Sip Vlog, Sip Vlog subscribe khai rwdi hinwi sadi. Sip Vlog hinwi tongo, mwnai masa comment khaio, norok bo thangwi naidi bini vlog no. Bikash Debbarma bai bwrwi bo naithok vlog se naithok. Hambai Bikash Debbarma. O bai nwng tamo songkha. Sumita Debbarma a songo tini. Robindra Debbarma hambai mwnai. Milon bai nini vlog ang belai khe Milon Debbarma, Milon Debbarma hambai mwnai. Porimal Debbarma bai tamo songkha. Sampili Debbarma bai bwrwi khorang khwnathok ba. Sampili Debbarma bola ani khorang se khwnathok jago. Duniya borok jotono ani khorang sitra jago. Samir Debbarma nini age kisa sadi sanai. Biswabhushan Debbarma ani channel lo rugra di bai please. Bibhushan Debbarma nini tam channel mwnai nwng ano link hodi Instagram o thangwi. Anita Jamatia oi bai ni ani para, Anita Jamatia ani para, mwnai ani para khe Dumasora o. Ani channel Suraj Gamer bai ani, Suraj Gamer hinwi bo channel tongpho mwnai ni vlog wngkha o channel no bo thangwi norok naibai di. Bai nono ani ama ni daily vlog naio, nini Tripura ni best. Amrita, Amrit Debbarma hambai mwnai. Nini mano bo hambai hinwi sadi, aswk hamjakma bagwi. Bibhushan Debbarma, ta pok ja bai di. Bibhushan Debbarma mwnai ni channel no bo thangwi naibai di. Rabindra Debbarma bai hambai. Hambai mwnai, DJ tamo, tamo DJ Viral, tamo video Kokborok bai nini YouTube channel total income bwswk khai kha sadi please. Abola ang bo pogwi thang bwswk rok khai kha, to motamuti khai kha. Rabindra Debbarma hambai, hambai Atul Debbarma, Atul Debbarma boro eating show. Atul Debbarma mwnai ni vlog no bo norok thangwi naibai di. Anita Jamatia tamo khe tong bai. Sumita Debbarma, oi bai nini mwnai Sara ni number rwdi, ani makeup tong. Bini Facebook rogo thangwi nai khe norok comment khai mano, Sara ni, hwnkhe aro thangwi norok kok salai di. Buddha Lakshmi Debbarma bai kaham de tong, kaham no mwnai. Rabindra bai no hambai, hambai mwnai. Tamo Tripura notice ani comment no poriya, porio mwnai. Sumita hai bai hai visit mahi o Ritus Debbarma pa bai ani comment khai pori reply riya. Mwnai nwng tamo swngkha ang saimaliya. Tamo Tia Jamatia. Hai bai buphuru live khai tong. Anita Jamatia bai chakri da khai. Khaiya nini bai chakri. Amrita nono nai tongo tabuk le. Bai. Amri Debbarma hambai mwnai. Rintus bai, bai ani ma bo nini vlog naithokjago Rintus Debbarma. Hambai mwnai. Nini mano bo hambai hinwi sadi. Tamo Iten Debbarma bai nini monthly income YouTube Ani manni income kwrwi, ang mane income tongo, ang ni video riya khe to maya, ang kok khebo to ang rwjakliya, agi hinkhe to ang ma manwi tongmani tabuk khe o kok khe rwse rwjakliya, totally ang onek, onek balukha, mane onek gap wngkha ta, hwnkhe nwng continue video rwkhe nwng manai, video rwse rwjakliya, hwnkhe tabuk khe maliya. Rimani khe. Tophano o maso to manano hai ma tongkho. Nwng tamo khai kok rok sa, sa kaisa kok. He? Roman Debbarma, Rupon Debbarma tamo mui rok songkha bai. A songo, Naimung TV. Ani bai bo bwrwi hambai mwnai Naimung TV. DJ bai total income bwswk khaikha. Abole pogwi thangkha mwnai saimanliya ang. Robindra Debbarma good news bai no. Tamo good news mwnai? Anita Jumne bai nwng chakiri da khai. Anita Debbarma mwnai ang chakiri khaya. Tamo Sureng Debbarma bai nwng, hambai mwnai. Mantwi, Mantwi Joma, tamo Mantwi channel hai bai kaham da tong, kaham no tongo bai. Suprojit Debbarma bai nwng chakiri da khai. Ang chakiri khaya. Tamo Diman Joy Debbarma bai norok buphuru phainai sa osini para rogo. Rohim no samani. Phainai hinwi tongmani confirm kwrwi kho buphuru phaina, tophano try khai tongo phainani. Amrit Debbarma bai Kumui ni hinkhe YouTube channel da tong. Nini Kumui bai ang ek no tei chini extra channel kwrwi tei kaisa tongo Seber Tripura hinwi ani chwraini. Otul Debbarma bai nwng, Otul Debbarma hambai mwnai, Nomita Debbarma nwng kok sama. Nomita Debbarma hambai mwnai. Sukanto Debbarma, I love you, I love you mwnai. Rintu bai nini ani ma bwrwi naithok bai. Rintu Debbarma hambai mwnai. Gupi Debbarma tamo mui songkha, tamo Boya Debbarma hai hai, SSR Kokborok. Kaham de tong, kaham no Molin Debbarma bai Kumui khe tamo khe tong, nini Kumui bo tongo, job rok ehe khaya, Sumita Debbarma, Sumita. O bai nwng kwchang ya de? Kwchang ya, nok duga jotono khajak, hwnkhe heater rijak, heater hwnkhe tung, mane heater hwnkhe tungya diba, hwnkhe aboni bagwi kwchang ya. Kwchangnai simi ang heater rwna kha, jate ta kwchang thung hwnwi. Pohor Debbarma, oi bai kaham de tong, kaham no. Tripura Sudon Rajon Debbarma, nini vlog khaimani chwng naithokjago, Sudon Rajon Debbarma, hambai. Monika Jamatia tamo khe tong, don tamo no Dimon Joy Debbarma bai ang Pepka Jolani si bai nini mwnai ni nok gana ni si, nini si, saimankha. Otul Debbarma bai nwng naithok, Otul Debbarma hambai mwnai. Hwnkhe tei kaisa khe kok hai se chini je video, norokni thani notification da sogwi sogwi ya comment khai di tei video ro onek norok je kwbangma mwnai song je ai thaising bo sajak ang je borok no ang sana muchungo je ang to rwnani problem kwrwi ani theke rwjak phano nwng video choliya khe norok kha baiya no. Tao video ro emni kisa ani to emni down thangjak just na, mane kom se view phaio, hwnkhe norok ni bo, norok bo try khai di je nong video no teibo ros ros khe khlaiwi jate karwi mane jate ang khe to aswk aswk maya je ani to family je vlog tongmani obtwi rok no phunuk hwnkhe borok rok bo naini sele jakheno ang bo bujio hwnkhe aboni bagwi kok kwrwi jeswk je support khai tongo norok, norok no jotono hambai belai kheno. Tini vlog aswk wngkha, sorry, live aswk log rikla, ang chwrai mai chana time wngkha, aboni bagwi. Hwnkhe tei koyekta kaisa kainwi mwnai songni comment poriwi video tonwi rinai. Somol, tamo Samol Debbarma bai nwng Sara bai khe jati, bahai khe jati. Sara bai, Sarani boyfriend je tongo norok saiman khna. Hwnkhe i abo ani mwnai, ani kaka, ani nijo kaka, ani apon kaka, bwsajwla bo, bini bwsa, hwnkhe Sara aunty khe chwng bo bai relative kwlai kha. Bai tamo omni bai kunu wngya, naijakya phano kisa subscribe man khe paio. A kok kwrwi, dukhu kwrwi. Tripura sa Gamer, I love you so much. I love you, mwnai. Biswajit Debbarma, hello bai, hello Rabindra Tiprasa. Ang nini vlog simi no follow khaio bachwi Tiprasa North East, hambai mwnai. Jesmika Debbarma kaham de tong bai tei kumui, chwng jotono kaham no tongo. Rintus Gamer bai bwrwi bo naithok, Rintus Gamer hambai mwnai. Tamo Timpli Debbarma bai mai tei saka saya kotor bai ni chwrai ni mung tamo? Ani chwrai ni bumung khe Seber Tripura. Somar Debbarma tamo khe tong bai? Tabuk khe to kun khai achuk tongo. Nirmal Debbarma bai nini para boro sa? Ani para Dumasora. Omol Debbarma good night, good night, good night. Bilong Debbarma mai rok de chakha chaya kho, Samol Debbarma mai de chakha chaya kho. Norok bo mai okhui kena chabai sidi, ang bo mai tabuk thangnai cha sinai. Hingke jotono no hor kaham, good night. Hingke next ang je vlog rok khaikhe norok support khaidi, naibaidi, naina ta pokdi. Hingke tabuk to video end khaisinai live. Hingke jotono no hor kaham, good night, sweet dream. Hingke teisa vlog khaikhe malainai, ani vlog no norok support khaibaidi. Hingke end khaisinai.